广东深圳，把它掉，愤怒。哪里？愤怒在哪里？来，艾玛，艾玛，lagi apa？ lagi apa？ lagi tunggu apa？mainan， 啊，tahu。Mau beli mainan ya? Exhibition. Well, we fun.Oh, mau pakai mama. Kasih ya. Main di air ini ya. Keren deh, ya. Cool ya. Suka nggak? Suka nggak? Ini bisa berenang nih mobilnya, lihat. Keren sekali. Jangan diambil. Ini di mana? Ini bisa kita ngomong, bisa ini nggak? Vacation in the park. Bisa kamu sendiri? Iya. Ini di program kali ya? Iya. Ini udah lama masuk, Pak. Udah lama masuk. Hah? Baru. Ini baru ini. Listen. Okay, 这个是手表吗？是。这个有个显示器，然后这里可以玩，它可以触摸。
然后可以用转，哦，然后可以拿出来玩，然后可以扣上去。有音乐吗？有。这样多少钱啊？这个二点几辆，那天拿的车票几辆多少？要买几个？这个起订量要很多哈，要很多，100个，不止1000个呀，一箱是120只，5箱，要我是500多，对，500多去扫。Tak ada yang begini. Soalnya bolanya pada ke bawah semua. Oh iya.